Vışivankalar ve vatanperverlik şeritler. Ukraina prezidenti saylavlarında bu sefer birinci turğa baqqanda qırımlılar daa faal rey bereler. Memuriy sıñırda qıyınlıqlarğa baqmadan, Herson vilâyetine saylavlarğa kele, tafsilâtlıca mühbirlerimiz aytıp berecek. Самый большой Herson vilâyetiniñ Kalançak qasabasında eñ büyük saylav bölgesi, Medeniyet evi. Anda 2,5 biñge yaqın saylayıcı keldi. İnsanlar saba saat 8-den başlap nevbetke tura. Bu masa başında rey berüv yerini deñiştirgenler bülletenlerni ala. Olar arasında ilhaq etilgen Qırım sakinleri de bar. Минулого разу я була просто членом Keçken sefer bu bölgede saylav komissiyasınıñ azası edim. O vaqıt Qırımdan umumen 95 kişi qayd etildi. Bu sefer olarnıñ sayısı arttı. İnsanlar kelip Ukrainanen birlikte olmağa istegenleri pek quvandıra. Sabadan olar başta memuriy sıñırda, soñra ise saylav bölgesinde nevbette turdı. Olar rey berip Qırımğa qaytmağa yetişmeliler. Bazıları vışivankada, bazıları ise şeritler ile. Aytqanlarına köre, Ukraina kelecegi içün qasevetleneler. Tamam bu olarnı büyük mesafeni keçip saylav borcunı becermege ruhlandıra. Всем сердцем. Ukrainamız içün raatsızlanamız. Bir qorantamız. Ukraina bu saylavlarda afsus ki ekige bölündi. Bugün mında pek qolay keldik. Qıyınlıqlar olmadı. Kalançakta saylav komissiyasınıñ azaları Qırımdan kelgen saylayıcılar içün elden yapılğan melekler yapıldı. Olarnı bülletenlernen bereler. Kalançak sıñır noqtasında üylede insanlar pek az. Saba ise mında qıta Ukraina yönelişinde büyük nevbet tura edi. Пассажиропотік сталий. Yolcularnıñ sayısı er vaqıtta kibi pasport ve naqliyat nezareti içün yerler sayısını arttırdıq. Şimdi memuriy sıñırda iç bir provokatsiya qayd etilmedi. Kiriş-çıqış noqtasında saylavlarda rey berip Qırımğa qaytqanlarnen körüşemiz. Проголосовала добре. Er şey yahşı keçti, çoq qırımlılarnı rastketirdik. Memuriy sıñırnı keçkende qayda ketkenimizni soradılar. Vışivankalarnı kiydik. Rusiye sıñırcılarına elbette yalan ayttıq. Tabiiy ki, olar adamlar qayda ketkenini añlay. Ne yapsınlar? Umumen Ukraina prezidentiniñ ekinci turında 6000-den ziyade insan rey berdi. 500-den ziyade Herson vilâyetinde. Bu birinci turğa baqqanda yarım qat ziyade. Herson vilâyetinde 733 saylav bölgesi çalıştı. Politsiya hadimleri quvetleşken rejimde çalışa. Olga Volınets, Halise Zinedin, UATV.